He kura kāmehameha te reo Māori, engari me ora hoki ngā mita ā-iwi. Koia tā te ārero pounamu tā Quinton Hita, ā, kei te kite hoki te tautōhito pouaka whakaata i te kura huna o ngā hangarau o te ao hou, hei kura mahora i te mana o te reo Māori ki te tini ngerongero, me te aha he whakaaro hoki ōna. Koinei te tuawaru o ngā mumu reo i hōmiromirotia e mātou. I ora ai te reo kōrerohia. Mōku nei, e hakarongo kē ana au ki te tangi a taku iwi. Hāunga te reo Māori whānui nei kia ora, erangi kia ū kē ko tō mātou reo ake. Ā, taku iwi e tū wehewehe ana, Hakone he aha te mea. Hore au e kite ana i tēnei wā he aha te oranga mō tēnā. Nō reira, e parau noa atu ana au i tāku ake huarahi. Ko te ringa kaha i aua wā rā, toia ana koe ki waho o te hōtēra, nā te tangata i a ia te ringa kaha, ko ia e tū ana i te mutunga. Ko te ringa kaha i tēnei rā, e huna ana. Nā, kei roto i ngā taonga e kōrero nei koe. Te rorohiko, tēnā pea aini ko te pouaka hakaata he ringa kaha kei konā. Koni atu i te 30,000 ngā tāngata e aru ana i taku kaupapa i runga i a Pukamata i tēnei wā. Kei konā tētahi mana nui ringa kaha i te rā nei. I tētahi tirohanga, he hanga kore kē taea te pēhea. Nā, ko te hunga pēnā ngā tau i roto i tōku whare, ko rānau mō āku ake anō tamariki. Haetia pēhea, kore hakorongo. I tētahi tirohanga, he wāhi anō, he wā anō, me tuku rātou kia haere i tā rātou haere. Mehemea i hakatōngia tikangia e koe te kākano ki roto i a rātou, i te wā e pīngore tonu ana ngā taringa, Mōku nei, kāore au e tino āwangawanga ana, me mea ka kotiti, whakapono ana e wā anō, ka hoki mai. Ko tētahi tarakura kei reira, e ngaoko nei mātou, ko te kore pukapuka i roto i tō mātou reo. Nā, i puta nei te kaupapa 100 pukapuka i ngā wiki tata nei, ko hau te tai pekepeke ana. Kei hea te wāhi e whai wāhi atu ai mātou me tō mātou mita ki ēnā pukapuka rongonui nei? Riro katoa ngā tamariki nei i aua pukapuka aini. Pai ana, pānui atu ana au ki te hunga nei ināianei, kei au anō tāku 100. Ko kite ahau e toru rōpū hei tautoko i au ā te tau e tū mai nei. I roto i te tau, ka oti au 100 pōpō. I roto i tōku anō reo, ka whakatūwherangia ki te katoa o ngā kura, ki te katoa o ngā whānau, horakau he utu. Akoina te reo Māori. Ko te mea nui, kia ako koe i te reo Māori ātia nō hea taua reo. Engari mehemea kei Heretaunga koe noho ana, kia mōhio koe, he reo anō tō reira. He reo ātaahua kei reira, nō taua iwi ake, kei mahue taku mita i roto i ērā kaupapa whai mana ki te titiro a te iwi. He waka anō mō tēnā rōpū, he waka anō mō tēnā rōpū. Engari ko te mea nui kē, kia neke hakamua tonu ngā waka nei i ia tau. Nā, mehemea hoki muri kē ana tātou, ā, ka āwangawanga au. Engari ki taku titiro, horakau e hoki muri ana. Ina titiro tātou ki te tupu haere o te reo Māori i ngā tau tata ake nei, kei konā anō te tupu haere, ko tētahi nohu, noho motuhake, mō kō atu i te rua rā, i te toru rā, i te wiki rānei. Tēnā pea kia toru marama rānō, nā ka āta herea te tangata ki te tahi wāhi. Ko ahau e mea atu ana ki ngā iwi nei, he wāhi tino motu kē rawa atu. Kia tawhiti atu i ngā tāone nei, kia pakeke ai te oma mai. Nē. E herea atu ki reira mō te toru marama. Ko te pai o tērā, me, mehemea kei tētahi puihi o hea rānei, tētahi wāhi pērā, e mokemoke nei, e taea katoa ana nōki te ao Māori, maramataka nei, hakatō kai nei, tikanga nei, te kohi atu ki reira, ki taua kaupapa, hei whītiki i te reo. Aini pea me āta utu anō. He whānau kotahi pea, hono he rōpū, ka utua rātou. Kia makere mai ai rātou i ā rātou mahi i runga i te rangimārie. Nā, ā te hokinga atu, ā, whai mahi tonu ana rātou. Ka mutu ngā kaupapa kua tū kē i roto i a mātou, māku e titiro horakau e honohono ana. Mahi wehewehe kē ana mātou. Engari ahakoa ina kite e koe i tētahi kaupapa pai hei awhi i te reo o te kāinga, e kore taea taua hākalo te haka kikokiko nā te mea horakau he huruhuru. Pai ana. Koe tena ko te pai o ngā hui pēnei, nā, kua tūtaki ki ngā iwi pēnei a Ngāti Whātua nei e kī ana i te moni i a ināna, hoi nō, ko rātou e para ana i tērā huarahi, ko mātou ka aru atu i a rātou ā tōna wā. Nā ko anō i tēnei wā nei, tēnā pea kei konā anō ētahi wāhanga ka taea e mātou te mahi tahi, E puta ai hoki e hua mō mātou i roto i ā rātou mahi. E taea te pēhea? Mehemea horakau ō moni, ka nana tonu koe kia hā tō manawa.